Hola, muy buen día. Soy el doctor Benito Andrés Muñoz Chávez y voy a realizar la exploración de abdomen 2. Anteriormente debemos de presentarnos con el paciente, debemos de explicarle las maniobras que vamos a hacer, siempre cuidando el pudor del paciente. Antes de iniciar primeramente con la inspección, debemos de preguntarle al paciente si podemos descubrirle. ¿Podemos descubrirle? Sí. En la inspección valoraremos la forma del abdomen, si hay presencia de cicatrices, heridas, coloración, presencia de vellos o tatuajes. En este caso, el paciente tiene un abdomen de tipo globoso a expensas del panículo adiposo, tiene la presencia de vello, se presenta la cicatriz umbilical y la coloración se encuentra normal. Después haremos auscultación. Antes de hacer la auscultación debemos de preguntar si comió o si existe algún tipo de dolor. ¿Existe algún tipo de dolor? No. ¿No? Ok. En caso de que no haya dolor, vamos a iniciar de forma de... Se puede iniciar de forma de espiral o de forma de caracol. En este caso, este paciente se reportan ruidos intestinales normales, en un rango de 5 a 34 por minuto. En caso de haber más de 34 ruidos intestinales, se reporta como aumento de ruidos intestinales, y en caso de tener menos de 5, se reportaría como disminución de los ruidos intestinales. Bien, ahora que ya hicimos la auscultación, vamos a pasar con la percusión. En este caso vamos a hacerlo de manera radial. En el caso de este paciente se reportaron ruidos claros timpánicos, y en caso de encontrar un ruido mate, nos estaría indicando presencia de líquido o de alguna masa obstruyendo por ahí. Bien, ahora vamos a pasar con la palpación. En la palpación se divide en palpación superficial y en la palpación profunda. En la palpación superficial vamos a valorar la tensión del abdomen, ya que si se encuentra rígido nos indicaría algo como un problema ahí. En los pacientes ancianos también el abdomen puede encontrarse rígido, pero pues en este caso esperemos que se encuentre depresible. Voy a tocar ahí. Okay. Ahora, para la palpación profunda, le vamos a pedir al paciente que inspire profundamente para que se relaje el abdomen. ¿Puede respirar profundamente? Sí. ¿Tres? ¿Tres?
En este caso el paciente no presenta ninguna masa palpable y pues se encuentra depresivo. Ahora vamos a pasar con Murphy, con signo de Murphy. Para esta maniobra le vamos a pedir al paciente que inspire rápidamente y vamos a presionar por debajo del borde costal a línea media clavicular. Más o menos por aquí. ¿Puedes inspirar profundamente? Rápidamente. Con eso sería todo. El signo de Murphy en este paciente fue negativo. En caso de que fuera positivo, nos estaría indicando una colecistitis aguda, ya que al momento de la inspiración, el diafragma estaría moviendo el hígado y en este caso la vesícula biliar inflamada. Ahora vamos a pasar con el signo de rebote. En este caso, rebote vamos a hacerlo para el punto de McBurney, ya que podríamos hacerlo en cualquier parte del abdomen, pero nos estaría indicando pues como una peritonitis. En este caso vamos a hacerlo más específico para la apendicitis. Y el punto de McBurney se encuentra entre vamos a hacer una línea imaginaria entre la cicatriz umbilical y la fosa ilíaca y en el punto distal, más o menos como por aquí. Vamos a presionar y vamos a soltar bruscamente. ¿Y presentó dolor? No. En este caso el paciente no presentó dolor. Los pacientes con irritación en el abdomen, normalmente al momento de soltar bruscamente, les presentarían dolor y se estarían quejando. Y con eso sería todo. Gracias.